Timersullammattut ukioq manna 2015 toqqarneqarpoq Carmina Clausen. Tassa meeraallungali eqqaamaqqissaanngilara qassinik ukioqarnerlunga. Alaarutitaaqqaarpunga Tilly Petersen sanaavinik amernik atisarfillit. Nalunngitsumik immaqa soqutigisimagakku pisaartinneqarsimavunga taamanili. Taava taamanikkut eqqaamasakka malillugit killerpaanimiuusugut ima periarfissagissaaratta taakani sisooraarluta, ataarluta, sisooqattaarluta, assorujorujuk eqqaamavakka atortarlugit taakku alaaruteerannguit. Taassuma kingorna ineriartorterusaarlugu ingerlanikuuvunga, aamma eqqaamaqqissaanngilara qangaassanersoq piininngilinnik alaarutitaaqqaarpunga taamanikkut immaqa alaarutituannguugunartut jaguarini atillit taakkua pigeqqaarnikuuakka. Taava taassuma kingorna aamma tassa ineriartorterusaarlugit ingerlanikuuvunga alaarutitaallattaarlunga. Aajuna alaarutitaaqqaanni ataarlunga asserisimasara naluara immaqaana tallimat arfinilikkunni ukioqarsimassannguatsiarpunga. Imaattoq. Ajaappiaqanngivillunga kummeqarpunga aamma aajuku takuneqarsinnaapput piininngikka amiorpasipput asuli ikkutiinnarlugit atipaluinnarlugit ataartarsimarpasippunga. Taava eqqaamasakka siulliit unamminermut tunngasut meeraallunga ilaaqqaartalerpunga immaqa Piinklubbi taamanikkut unammissisarami. Tassani unammeqataallattaasalerpunga. Taava takussutissalimmik unammeqataaninni peqaqqaarpunga 1968-imi. Taanna takussutissalik siulleq. Aajuna diplomera siullerpaa tassa 1968-imi aprili 15-ianni nummer to-usimavunga Piinklubbi unammisitsineraninngaanniit. Makkua klubbikkut allallu aallartinngikkallarmata kisianni meeqqanut immaqa susassaqartitsiniarnermut klubbiusimannguatsiarpoq Piinklubbi. Taava taassuma kingorna aamma T-41-oqarallarmat T-41-imik tassani unammeqataasarpunga. Taamanikkut eqqaamasakka malillugit Tippituut Asiani aallarluta unammisarpugut aamma arsaattarfimmi aamma unammisarpugut maani ingerlasanngikkallarmata. Aamma nuannaralugu eqqaasinnaavara T-41-miugunarpoq unammilluta. Tippituut Asiani aallaratta illoqarfittaa illoqanngikkallarmat tappikunga ingerlaartussaalluta taava aqqusineq ikaarlugu, unammisut aqqusineq ikaarlugu, aammaluunniimmiuna kussineqarami kussiorsimagami ima sanneriarluta allaalluta kussinersuaq ikaaqqaarlugu ingerlaqqilluta aali unammisut naamik naammagittaalliorpugut. Nuannersorujuuvoq tamakkua eqqaamasat. Una eqqaamaqqissaanngilara qangaasimassanersoq immaqaana 80-ikkut ingerlaneraniusimassagunarpoq 90-ikkunniukkuni, GM-iorpasippoq, tikittunga aamma Asianiippasipput assi taanna. Sualummik Piinklubbi taamanikkut imaattorneqarmat, arlaqaaluppugut. Immaqa inuttussusaanut Aasiaat imaattussagaanni arlaqaaluppugut. Kisianni taassuma ingerlaqqinnerani pimoorussisut arlaqanngilagut. Immaqa qulit missaaniissinnaapput. Eqqaamavillaanngilakka kisianni pimoorussisut ingerlaannartut. Arlaqaalu aamma taamanikkut timersuutit assigiinngitsut ataarnermut tunngasut ingerlattaratsigit. Sangusaarlutalu, sisupiloorlutalu, langannerlutalu, tinngallallutalu, tamakkuarsuit tamaasa ataatsikkut ingerlannikuuagut. Nuannersorujussuuvoq. Tippituumi aamma uagut najugaqariaratta tassani periarfissagissaartorujussuunikuugatta, Tippituup ataarfiusorujorujussuunikuugami siornatigut. Periarfissaq kusanartorujussuunikuugami uatsinni. Taavalu kammalaatigiiaat arlariilluta taakani qanittumi najugaqatigeeriaratta tassani kajumeqatigiilluta ataarnik ingerlaterujussuarnikuuarput. Kaamiina, ukiorpassuarni unammisartutut ingerlatsinerni Kalaallit Nunaanni arlaleriarlutit pissartanngortarsimavutit. Taamaalillutit inuusutnerusunut maligassiuinikkut ersarissartuartarlugu ukioq unammiffiusumi 2015 Aasiaat Cupimi inersimasuni unammeqataasarsimanerni ukioqqortusereeraluarlutit suli inersimasunut inuusuttunullu unammilluarsinnaanitit takutittarpatit. 1970-imi ASB aallartippoq. Ataatsimeersuarmat taamanikkut inuusuttuararsuuvunga uanga. Peqataavunga taavalu sinniisussatut iserlunga. Taamanimiilli oqarsinnaavunga ulloq manna tikillugu suleqataavunga. Ukiut immaqa marluk pingasut taamaallaat suleqataannginnikuuvunga, ilinniarlunga aallaqqaninni. Kisianni siulersuisunut ilaanngikkaluarlungaluunniit periarfissakkut aamma suleqataasarnikuuvunga aamma nuannaralugu eqqaasinnaavara imaat. 75-imiugunarpoq imaat naarsuarnik ulikkaarlunga naartullunga Tupilammi sangusaartut imaat unammisarami weekendimi. Tupilak akiani biilinut ikillunga tassa sekundilersuisunut allattaasarpunga raatiuaqqakkut. Tassa taamaallunga aamma suleqataaginnaavinnikuuvunga, annerusumik minnerusumilluunniit tassa. Timersorneq oqaannarani maani illup iluani, ilaqutariit iluani, meeraaninniilli nalinginnaasorujorujuuvoq, ulluinnaraarput, ullormut soraaraanni, maani nerigaanni, timersoraanni, ulluinnaasorujuuvoq. Immaqa assersuutigisinnaavara allat ulluinnarivaat immaqa ullormut assassunngitsoorsinnaanatik assersuutigiinnarlugu. Taava immaqa maani imaaginnarpoq, timersunngitsoortoqarsinnaanngilaq. Mitaaliarpassuit tassa tamaaniipput, tamaanga iliornikuuagut, ilai qamaniipput. Ilai aamma alita pigivai tamaaniittut. Kisianni annersai uagut Hansilu tassa pigisarivagut. 1973-imi ukiakkulli aappariilerpugut. Ulluinnarni aappariittut inuunerput tassa oqaatigilluinnarsinnaavara annertuumik ulapaarfigalugu ingerlattarparput. Taamatut ukiorpassuarni timersoqatigiiffimmi ingerlatseqataassagaanni taavalu taama sakkortutigisumik timersuummik ingerlatsissagaanni tapersersoqatigiinnissaq pisarialerujorujussuugami. Uagut nakooqutigigunaratsigu soqutigisagut assigiinngitsorujussuugamik Hansilu. Peqatigiiffimmi ingerlatsinissarput pitsaasumik taanna ikioqatigiilluta angorusuttuaannarparput. Taavalu aamma sungiusarnerup tungaatigut sungiusaqatigiittorujorujussuusarpugut taavalu tapersersoqatigiittorujussuulluta. Taavalu sunngiffimmi aamma soqutigisagut aamma assigiittorujorujussuugamik. Sunngiffitsinni pinngortitamiittorujorujussuuvugut, Feriaraluaraangattaluunniit pinngortitamiinnitsinni timersuutigut nassartuaannarpugut. Soorlu eqalunniarutta Nassuttuumiikkutta periarfissaqaraangatta arpalluta, nukissanik aallerfigisaratsigu aamma Nassuttuup assorujorujorujussuaq. Qamuuna pissarsiaqaatigisarparput aavarlutalu, aavarnermi taamanna pisoqattaarujuttaarluni nammattajaarlunilu aamma tamakkua sungiusarnernut ilaasaramik ila. Taavalu illuaqqami illuarannguaqariaratta tassani arpattajaarluta taavalu ilaatigut peqatigiiffimmi asiarfigisarlutigu timersualaarneri unammiuaarneri assigiinngitsut ingerlattarlutigit, timersortartoqatigut peqatigalugit, unnueqatigalugit tamakkua ataatsimut ingerlattarpugut. Aamma makkua ataarutitta ilai, ilaannai. Tassa Hansi aallussisupilorujussuugami ukiut tamaasa arlariinni ataarutitaartuaannartarpoq. Ataarutit aamma qeqatassusaa nikikkiartortarami taava imaattoq. Nutaanngiligaangatta nutaanik pisaartuaannartarpoq. Tassa marluinnaallutik tassa ataarutitta ilai qamaniipput, ilaalu qamani arlariippassuarnik ataarutinik peqarpugut. Tassa skuuterutillu, klassikerutillu assigiinngiiaaramik. Taavalu klassikerutit ilai kiattumaarnerusut ilai issittumaarnerusut aamma skuuterutit taamaallutik. Taava apu issitut apeqqutaatillugu sorliit atussanerlugit tassani aalajangerneqartarami. Taamaattumik, taamatut malinnaaniarsariniaraanni arlariinni ataaruteqartariaqarami sualummik makkununnga nunarsuaq tamakkerlugu utoqqasaani ilaasalernitsinni aamma angummanniarsaraluta, sualummik Hansiunerusoq arlariinni qinigassanik peqartariaqartarami tassa taarserartuaannavippai. Masters World Cupimut tassa VM-imi peqataaqqaartalerama soorunami aamma pissanganarsimavoq, sumut inissisimaassanerlunga. Taamanikkut aallarteqqaarama, kingulliunngikkaarama, kingulliup tullia, kingulliup pingajua, tassani inissisimasarnikuuvunga ukiut arlallit. Taava taassuma kingunerisaani immaqa oqarluaannaruma sungiusarnera alliartuaartiusaarlugu, soqutiginninnera alliartuaartiusaarlugu angusarisartakkakka pitsanngoriartuaarusaarlutik. Taava ukiuni arlaqalertuni qeqqaniittalerama taava taamaaleriarama suli ineriartorterusaarlugu ingerlarusaarama, marloriarlunga fireanikuuvunga akornanni. Taavaana ukiut immaqa marluk qaangiupput taassuma siuliani immaqa eqqaasinnaavara maani Aasianni inersimasunik unammeqataasarama inersimasunik unammillugu utoqqasaanut ilaanngisaannarama. Taava katataangaatsiartaleraluarnikuugama minatserpaalunnik. Taava soorlu taanna akueruminaatsilaarlugu katataasarnera taama annertutigisumik eqqarsalerpunga, naamik taamaattoqanngilaq, aallarteqqikkutta anguniarniarpara taakkununnga minutsitigut imaattoq qanillinissaa. Tassa taanna siunniuteqqaarpara. Sungiusarnera allanngungaatsiarpara, inooriaaseq aamma allanngorpara. Sungiusarnerungaatsialerpunga upernaakkut ukiakkullu. Taavalu imminut paarininngorlunga nerisakka qasuersaarnissaq allallu tamaasa kalitsigalugu. Tassa taanna naqqeqqinnaannguaq siunertareqqaarpara maani unamminermi. Minutsit taakku taasarnikka milliniarlugit. Allamik eqqarsaateqanngivippunga. Tassa. Periarfissakka tamaviisa tamaasa sungiusaat illuaqqeqqaani maani nunamut pinngortitami sungiusaannaavillunga, nukissaqartuaannaasattutut misigilerlunga taanna angorusutara assorujorujuk angorusullugu, millitinniarlugu katataasarnikka. Taamaaliussagaanni soorunami aamma imminut piumaffigingaatsiartariaqarpoq, inooriaatsimillu aamma allanngortitsinermi aamma ilaqartariaqarluni. Taava kuppi aallartimmat siorna 15-imi pissangalaarlunga qanoq qanillitigissanerlugu. Tassa ingerlaannaq malugivara taanna sungiusarluarnera iluaqutigingaatsiarsimallugu, qanillingaatsiarsimallugit unammillersinnaanngorsimallugit. Tassa angorusutara angusimallugu nuannaarlunga tassa ingerlatiinnarlugu. Taava masterseriarpunga tassa nalunngilara pitsaanerungaatsiarlunga kisianni ima ingasatsigisumik eqqarsanngikkaluarpunga pisoqassasoq. Ullut siulliit unammigatta 15 kilometerimut. Tikikkaangatta højttalerikkut allatigullu ila oqaatigisaramikkit qassiunersut. Taava taamanikkut tikikkama oqaatiginnginnamikku aqqutaani nalunngilara siulliit akornanniillunga. Inupparujorujulluta aallartaratta ila normorpassuit kuppeqatiginngisagut aamma allat ingerlaartarami. Taava marserlugit ilakka marsiutigalugit assoroortorujorujullunga, qaangiisaqattaarlungalu ingerlarujooriarama ila soorluuna trinngorlunga aqqutaani pissangasorujuullunga målinik pigama qasusorujuullunga nukillaarlunga pileriallarakkit ilakka aatsaat tikissimallutik ima qanittunniit. Naamik taakku sorfalataqanngillat. Orninngilaanngaluunniit qasunermut uanga tassa nukillaarlunga. Taava piareerama ornikkakkit pilerpakka: Triusungaana? Uussuk. Assorujuk taakku papattakkami ilumut. Uuma triugunarpunga. Kukkunngikkuma triugunarpunga. Papattattoq tassa uppernarsinagu suli. Takoriarakku Hansi killeqarfianiittoq ornikkakku. Ima qassiunerlunga paasiniarlugu. Triugutit! Naa taamaammat papattakkat pissitaaleratta nuannakkatta. Taamanikkut misigisaq tupinnartorujorujorujuuvoq. Upperiuminaallunilu ila. Tassa tikikkama pikkunaatsuulaarlunga ilakka soquteqanngeruttormata sunaaffami sianigisaqanngitsut aamma namminneq assornikuullutik aamma tikeqqammeramik ila. Nuannattorsuanngoratta nuannersorujorujussuuvoq. Aajuna ukioq manna imaluunniit 2015-imi medaljannattaarama normu atornikuusara tassa taanna pingaartittorujussuuara. Startnormorparpassuarnik peqarpugut, tamatigut pisaratsigit startnormut. 300-miilli aallartittumik peqataasalerpunga. Taava ukiut tallimat qaangiukkaangata startnormu qaffattarluni normui qaffakkiartuaarlutik. Massakkut 700-orsuarmik pivunga. Ajornerpaatut misigivara medaljaannakkiartoqqaarnialerama, tassa neriartoqqaaratta, medaljaannakkiartoqqaarnialerama nerisinnaajunnaarlunga sajuttuinnanngorlunga annilaanganermut nalunagu inupparparparpassuit sassarfigisussaallugit qaqisussaallunga, sinnattorinngisaannagara inuuninni angullugu ila VM-imi imaakkami, assigiinnaramiuk soorlu inersimasut VM-ertut. Aamma utoqqasaat VM-ertut. Taakku assigiinnarpaat ila, Imminut pilliutigerujorujorujussuartariaqarpoq. Taamatut angusaqassagaanni tiimerparpassuit sungiusarluni allanngortiteringaatsiarluni inuunermi. Taakkua aamma allat nalinginnaasumik VM-ertartut aamma taamaappoq. Uani ukiugut allaaginnarput. Tassa assigiinngissutigiinnarpaat taamani. Aamma immaqa eqqaalaarsinnaavara taamatut sakkortutigisumik sungiusassagaanni aamma soorunami illuatungeqarpoq ila ilaquttat kammalaatit tamakkua aamma tunulliutsikannertariaqarput taamannarujuk sungiusassagaanni piffissaqarfigalugu. Ukioq unammiffiusoq 2015 Masters VM-eqarnerani Ruslandimi ingerlanneqartumi peqataanerni tupaallaataaqisumik pingasoriarlutit normu to-tut inissipputit. Ataasiarlutillu normu tre-nngorlutit. Taamaalillutit Masters VM 2015 ingerlanneqarmat qaffasissumik angusaqarnivit uppernarsarpaa. Sungiusartuarnikkut nunarsuarmi unammisartunut aamma akuusoqarsinnaanera tamannalu aamma Grønlands Skiforbundip immikkut maluginiarpaa. Tassa uteqqilaarutta siorna pisumut. Aqagukkut skuuternialeqaagut aqaguagukkut. Tassani skuuterimut uanga angusalunnerusartunga. Glasgowmi pitsaanerusarlunga VM-eraangatta, allat nakuusorujuusarami skuuterimut assorujorujuk sukkasarlutik. Aallaratta aamma tassa malugilerpara siulliit akornanniillunga. Tassa sukakkaluttuinnaq. Qaangiaallattaarlunga aqqutaani, tassa malugilerpara, ataasiinnarmik siuleqalerlunga. Naggataajuna sakkortoorujorujuugami assorujuk qummukajaaqalaarluni. Nakuunerulaarsimagunarama qummukajaakkut. Malugalugu angujartorlugu aamma taanna siulerpoq. Ilisaralugu inupparujorujuugattami atisaa aalajangiuteqqaarpoq qanoq ittunik atisaqarnersoq. Qanilliartorlugu 20 sekundiinnanngortullu apissinnerama. Taamanikkut aamma tassa to-uvunga. Suli aamma tassani nuannattorsuulluta. Taava aamma unamminerup tulliani stafettimi to-uvugut. Ilakka peqatigalugit. Taava unammineq kingulleq 30 kilometerimut, klassiskimi. Aamma to-joqqippunga. Puiugassaanngillat taakkua misigisakka. Qaqugorsuarmi puiunngisaannartussaagunarpakka, immaqa inuuninni taamatut angusaqaqqikkunnanngilanga. Soorunami massakkut aamma sungiusartorujorujussuuvunga assorujorujussuaq upernaarli. Ukiumi ukiumut aamma allanngortaramik, VM-ernermi utoqqasaani, ukiut tallimakkaarlugit nikerartarami soorlu ukioq manna assersuutigalugu, uatsinnut nukarliit, ukiumi ataatsimi nukarliit, allat aamma puttutissapput, immaqa uatsinnut sukkanerit. Kisianni taamaakkaluartoq, siunertarivara siulliit qulit akornanniinniarlunga taanna anguniarsarissavara. Februar aallaqqaataani aallassuunga Finlandimut VM-eriarlunga. Ajoraluartumik kisimiittussaavunga Ansi suliffimminni tunngatillugu pisinnaanngimmat kisimiissuunga. Maqaasinassaqaaq perrassaalluartarmanga taannartaa aamma pissanganarpoq nammineq ataarutikka suliarisussaassagakkit. Pissanganartorujuuvoq.